imeqqranen akked yilmeẓyen di tebrat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis 5, yeqqar: Ad nhuɣ ihi imeqqranen yellan gar-awen, nekk yellan d ameqqran am nutni, nekk yellan d inigi n leɛtab n Lmasiḥ, nekk yettekkin di lɛaḍima ara d-ibanen. Kset taqeḍɛit n Yillu yellan ddaw n leɛnaya-nwen, mačči s tin n bessif, lameɛna seg wul, akken yebɣa Yillu, mačči s ṭṭmeɛ, lameɛna s leḥrara. Ur ɛeffset ara ɣef wid i wen-d-ittunefken s lamana, lameɛna ilit d lemtel i tqeḍɛit. Mi ara d-iban umeksa ameqqran, a wen-d-tettunefk tɛeṣṣabt n ccan ur nfennu. Kenwi daɣen, ay ilmeẓyen, ḍuɛet imeqqranen, milḥut s wannuz gar-awen, axaṭer Illu yettqamar imkebbren, lameɛna ixeddem lemzeyya i wid yunzen. Anzet ihi ddaw n ufus anezmar n Yillu, iwakken ad ken-irfed di lweqt ilaqen. Rret iɣeblan-nwen merra gar ifassen-is, axaṭer yettḥebbir fell-awen. Ilit tukim, ɛasset. Axṣim-nwen Cciṭan ittezzi am yizem ireɛden, yettnadi anwa ara yessebleɛ. Ṭṭfet zdat-s s liman ireṣṣan. Ḥṣut belli d lemḥayen am tigi i yettɛeddin ɣef watmaten-nwen di ddunit. Imiren Illu n mkul nneɛma, win akken i wen-d-issawlen ɣer lɛaḍima-s di Lmasiḥ i dayem, mbeɛd mi tenneɛtabem kra n lweqt, ad ken-iwenneɛ, ad ken-ireṣṣi, ad ken-isseǧhed, ad wen-issers lsas iṣeḥḥan. I netta tazmert si lǧil ɣer lǧil. Amin. Sslam. S ufus n gma-tneɣ unṣiḥ Silwanus, iḥemmel-aɣ, i wen-uriɣ kra n lehdur-agi, iwakken ad ken-nhuɣ yerna ad d-cehdeɣ belli nneɛma n Yillu ideg teṭṭfem tṣeḥḥa. Tamesdayt n wid yettwaxtaren yellan di Babil tettsellim-d fell-awen. Mmi Marqus daɣen. Msalamet gar-awen s usuden n leḥmala, lehna i kenwi merra yellan di Lmasiḥ. Amin, amin.